Halo, best friend! Jumpa lagi di Di Kecil mencari ikan. Ayo ikutin toys. mau cari ikan lagi. Wah, nih guys, wah, dido, sepertinya di sini ada pecahan balon nih, guys. Wadidaw, balonnya warna kuning tua dan ada juga nih, guys, pecahan uh? balon yang berwarna merah nih. Wah, dido, pasti di sini ada balon-balon, guys. Wah, wanita nih, guys? Ini apaan, guys? Wah, wow, lihat nih guys Ini ada telur kuning nih wow. Waduh, telurnya berwarna kuning guys Waduh, dan telurnya besar banget nih Jangan-jangan ini telur dinosaurus ya Coba kita pecahkan guys Cek satu lagi, nggak mau Wah, lihat nih guys Wah, wow, lihat nih guys Di dalam telur ada balon nih wow. Balonnya berwarna kuning guys Waduh jangan-jangan ini kuning telur ya Coba kita keluarin balonnya guys Nah beneran balon guys Wah di dalam telur ada balon guys So amazing coba kita pecahkan balonnya guys ya Siapa tahu di dalam ada sesuatu Satu dua <tuk> Di dalam ternyata ada ini. guys Waduh, yang satu ini kayak pingsan guys. Waduh, ikannya pingsan ini guys. Wah, coba kita memberi nafas buatan dulu guys. Ah, lihat nih guys. Waduh, ternyata ikannya masih hidup tuh guys. Ada ah, untung kita cepat memasukkannya ke dalam wadah guys. Wah, ada lihat tuh guys. Ini kenapa waduh? Waduh, ikannya liar liar banget nih guys. Waduh, waduh, jangan jangan ini ikan ikan. Wah, ternyata ini ikan lele albino guys. Waduh, dia pakai kumis nih. Kumisnya beda tuh, warnanya hitam putih. Kita masukin ke dalam wadah guys ya ikan lele albinonya. Mencoba kita lanjut cari cari lagi guys. Siapa tahu di sini ada balon lagi atau terus wah guys ada kolam-kolam nih coba kita periksa kolamnya guys ya siapa tuh di dalam kolamnya ada ikan atau atau apa ya wadidoh lihat guys sepertinya ada yang nyebut-nyebut tangan kakak nih wadidoh lihat guys kakak sepertinya mendapatkan sesuatu yang berkepala besar nih Wah, lihat nih guys Wah, ternyata di dalam ada ikannya nih guys wah ini adalah ikan sabu-sabu guys nah ada nih guys wadidoh, ikan sabu-sabunya kayak ikan bosior nih wadidoh lihat ikan ikannya wadidoh lucu banget nih guys tapi kalau dilihat-lihat kayak kayak tokek juga nih kita masukin ke dalam wadah guys ya wah ternyata itu anaknya guys nih lihat tuh guys dia ngobrol tuh dia dia melepas rindu dengan anaknya dan nah, coba kita lanjut cari cari lagi guys ya coba tuh ada ikan ikan lagi wow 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 lihat guys sepertinya di sini ada kolam ikan nih guys nah coba wah coba Wah, wah lihat tuh guys ternyata di sana banyak temannya tuh wow. wah, ada temannya di balik batu guys wah tidak mungkin jika dia kira kakak nggak melihatnya guys ya wah lihat nih guys ada ikan kembar nih guys wah oh my god so amazing I like it lihat nih guys kita dapat ikan kembar nih ikan lemon wah tidak mantap man. so amazing lihat nih guys ikan kembar banget nih kembar tak beda <tuk> tangkap yang satu lagi guys sepertinya tadi ada yang berbeda-beda nih wah dido, lihat nih guys warnanya warna kuning nih wah lihat nih guys mungkin ini induknya guys wah warnanya kuning nih guys cantik juga ya ikan lemonnya nah lihat nih guys Wadidaw yang Nah, yang induknya lumayan gede guys dan coba kita lanjut lagi nih siapa tahu ada bapaknya yang belum kita temukan wah lihat nih guys ini ada kolam apa nih wah di dalam kolamnya ada ada serokan ikan nih guys Wah dan lihat tuh guys ada telur-telur Wah wow. dan sepertinya di wadidaw ada ikan yang bermain dengan telur-telur dia Dan jangan ini telur ikan guys Nah lihat tuh guys ada dua ikan tuh yang ber yang bermain di dekat telurnya Waduh coba kita tangkap pakai serokan guys ya Ini kan apa ya Wah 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 lihat nih guys kakak berhasil mendapatkannya nih Wah sepertinya ini kan cubang sisir guys Nah lihat tuh guys itu mantul mantul nih kita mendapatkannya guys ayo lihat guys kita masukin ke dalam wadah guys wah dan serokan ini berguna juga nih wadidaw dan coba kita tangkap yang satu lagi guys ah lihat nih guys kakak berhasil mendapatkannya lagi nih wadidaw kakak jadi lebih mudah mendapatkan ikannya guys soalnya pakai serokan ini wadidaw jangan jangan ini serokan ajaib kali ya wadidaw ini kan cupang lagi guys ikan cupang multicolor so amai sih kita masukin di wadah guys mantap men dan lihat nih guys ada telur-telur yang berwarna kuning coba kita tangkap pakai serokan ini telur-telurnya warnanya kuning guys sama dengan yang tadi guys tapi yang tadi itu lebih lebih besar guys dan ini jangan-jangan di dalam ada ada, ada ada balon lagi guys yang berwarna kuning ah, coba kita buka guys ya satu dua tiga wow wow wow, wow. Lihat, guys. ternyata di dalam ada ikan guys wah ini adalah ikan cupang lagi guys wadidaw warnanya hijau dan ekornya berwarna merah guys oh kita masukin ke dalam wadah juga guys ya nah lihat tuh guys kamu jangan berkelahi ya sih sama ikan cupang wadidaw kan sudah sudah banyak temannya tuh wadidaw dan coba kita cari-cari lagi guys wadidaw biarkan terutnya di situ guys ya kita coba wow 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 lihat guys di sini ada kolam lagi nih wah ya kolam ikan dulu ternyata ini sarang ikan guys Nah lihat tuh guys ada yang gede-gede tuh Oh iya, coba, coba kita tangkap yang kecil-kecil dulu guys Kita tangkap pakai serokan guys Wah lihat nih guys kakak berhasil mendapatkannya nih Wah kita dapat ikan Glowfish guys Wah bukan Glowfish nih Ini adalah ikan Sumatera guys Kita mungkin ke dalam ada Wah eh, ini ikan apa ya Wah lihat nih guys ini Ikannya sepertinya juga cantik guys Wah lihat nih guys kakak berhasil dapat ikan apa nih Wah ini sepertinya ikan pelatih guys Wadidaw Tapi yang betina guys jangan masukin ke dalam wadah Wah ada yang besar itu kita nggak bisa pakai serokan guys soalnya serokannya kecil kita tangkap pakai tangan aja guys ya ini kenapa ya wadidaw lihat nih guys wah kakak berhasil mendapatkannya nih wadidaw lihat nih guys wadidaw motif ikannya cantik banget nih kayak ulang tahun wadidaw dia lompat-lompat nih kita belum bisa mengenalinya wah dia sudah lompat wadidaw ini adalah ikan koi ternyata mantap nih man. kita dapat ikan koi nih wadidaw yes. cantik banget nih motifnya kita masukin ke dalam wadah guys kayak tentara Untara tentara tentara angkatan laut Aa, nah, cari lagi guys ya kita coba cari lagi guys di sekitar sini lihat ada kolam-kolam lagi nih guys wah dan di bawah sepertinya ada ikan yang buncit-buncit tuh sang gemoy Wadidaw wadidaw lihat nih guys Coba kita tangkap yang putih dulu guys Wah lihat nih guys yang satu ini kayak avatar guys Nah lihat tuh guys Jidatnya ada yang berwarna oranye Dan ekornya berwarna oranye juga guys Kayak avatar Tapi ini ikan mas koki guys So sih mungkin nih ini Ikan, ikan, ikan mas koki avatar ah, Dan coba kita tangkap lagi nih guys Wadidaw ikannya gemoy gemoy banget nih ah, Yang satu ini buncit banget guys Jangan-jangan dia lagi masuk amil, atau lagi atau jangan-jangan dia lagi hamil kali ya kita masukin ke dalam wadah aja guys ya jangan sampai dia melahirkan di dalam kolam ini ini dan coba kita Oh tuh guys Ada lagi ada lagi nih Tapi sepertinya yang ini gak buncit-buncit guys Yang ini kurus-kurus Wadidaw Mungkin gak pernah makan kali ya Wadidaw ikannya Tapi ikannya cantik banget guys Wah ini adalah ikan glowfish guys Glowfish tiger Warnanya pun guys Wadidah tapi badannya kurus banget Tipis-tipis guys Nah coba kita cari-cari lagi guys ya. Wadidah tuh guys Sepertinya oh, ada orang apaan nih Wah wow. Sepertinya ada anak buaya nih... Wah, dia anak buayanya makan rumput tuh... Jangan-jangan ini... Heperan sapi... <tuk> <tuk> Tapi coba kita tangkap ini dulu guys... dong lihat nih guys... Ini sepertinya ada ikan kembar nih... Wah... Lihat nih guys... Kita dapat ikan apa nih... Ikan komet guys... Waduh kita langsung menemukan sebagian ikan komet nih... Nanti kita cuman lihat kan guys ya... lihat nih guys... Ada yang putih-putih tuh... Ayo kita tangkap dulu guys... Keburu dia ditangkap sama buaya... Wah... Lihat nih guys... Ini sepertinya... Ikan lemon guys... Waduh dia tersesat sampai disini guys itu pertemukan dengan keluarganya dan lihat nih guys buahnya lagi makan rumput nih coba kita tangkap. wah lihat nih guys buahnya kok makan rumput ya jangan-jangan dia terlalu lapar guys oh mau ngambil apaan apa yang keluar dari mulutnya wah ada ikan pelatih padang dari mulut buaya guys ayo kita harus masukin ke dalam wadah guys ayo dan coba kita cari-cari lagi guys nanti buahnya wah buahnya pingsan wah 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 dan lihat nih guys di sini ada kolam-kolam nih coba coba kita tangkap nih guys Wah, kolamnya berisi ikan apa nih? Wah, lihat nih guys, ikannya gemo-gemo juga nih. Ini adalah ikan moli balon, warnanya white, warnanya putih. Wah, lihat nih guys, tangkapan kakak kali ini benar-benar banyak. Jadi kakak mau balik dulu guys ya, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe.